Jadi kita malam ini sajuan mahaul Datu Amin Banua Anyar yang luar biasa, salah seorang wali min auliyaillah. Kita yakini lawan sidin itu luar biasa alim, pemurah pulang, kasih sayang lawan umat. Dan termasuk sidin ini adalah orang nang berpegang teguh kepada ajaran Islam. Beliau dijadikan mufti di zaman sidin itu di daerah Kuin. Mufti itu orang nang dimintai fatwa di atas daripada qadhi, tinggi lagi pangkatnya nih suai. Ya kalau misal kita wahini ya mungkin setingkat menteri. Apa-apa masalah agama misalnya minta fatwa lawan sidin. Nah, di bawah mufti ini ya qadhi segalaan tuh. Jadi luar biasa dia memutuskan hukum itu seadil-adilnya. Bila nang salah, siapakah, anak siapakah, tetap dihukumakan akan salah. Nah, ketika sidin berada di daerah awal-awal itu di kampung Pasar Lama, kemudian ada sesuatu hal nang sidin akhirnya hijrah jua, bepindah dari kampung Pasar Lama tuh, dia menyusuri akan sungai. Nah, jadi ada setingga kena dicium sidin tanahnya, oh balum pas lagi, kada harum. Singgah pulang balum pas lagi tempat untuk hijrah nih. Mungkin isyarat dari guru sidin, bila ikam singgah di satu tempat dan ikam ambil tanah dan harum, di situ ikam bagana. Sampai di Banua Anyar, sidin ambil tanah ternyata harum. Nah, di situlah sidin hijrahnya, bagananya. Ya kah? Nah, masa sidin jadi mufti itu suai waktu zaman kerajaan Banjar anu pecah perang lawan Belanda. Zaman Pangeran Antasari. Nah, ada satu khariqul adat, artinya karamat yang Allah berikan lawan sidin. Pada suatu saat sidin, jaka bahasa kita ini tapahual lawan Belanda. Tapahual lawan Belanda. Lalu Belanda memerintahkan untuk menangkap sidin. Pemerintahan Belanda nih memvonis bahwa Mufti Muhammad Amin ditangkap. Jadi disuruh ai, jaka bahasa kita ini polisi mendatangi sidin. Ketika polisi buhan Belanda tadi datang ke rumah sidin, kada melihat lawan sidin. Padahal sidinnya ada di rumah. Menurut riwayat, sidin bersembunyi di pahatan rumah. Jaka ibarat kita tuh apa ya, pahatan rumah nih halus kaya itu nah tempatnya nih kaya. Di situ sidin berada. Orang wali. Orang nang dikasihi Allah Ta'ala. Kada kawa, jadi beberapa kali mendatangi kadada, kada tetamu. Kada berhasil menangkap sidin. Tuh di antara karamat sidin. Ya kah? Alim, pemurah, dan sidin berdoa khusus nang doa untuk zuriat-zuriat sidin, mudah-mudahan jar sidin zuriat-zuriat ulun ya Allah termasuk orang-orang nang alim di bidang ilmu Al-Quran nang sidin pinta tuh, dan ternyata terbukti zuriat-zuriat sidin memang banyak nang ahli dalam ilmu Al-Quran. Nah, jadi mudah-mudahan kita dengan barakat sedikit membacakan manaqib sidin dan mahaul sidin, mudah-mudahan kita, anak cucu kita, zuriat-zuriat kita, ahli bait kita termasuk orang-orang yang mencintai dan dicintai para aulia-aulia Allah. Mudah-mudahan kita barataan salamat dunia akhirat, kabul segala hajat. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.